Shubor nakaslem jong unongsan hima. Komisi benta ban ai ka jing syakriya ki pat ba ki balet bawan bat ki bayat lingba na jayau bat ban no senyang syakatanat traffic police ka ba persyang ban yakun ni ka jing thang kali bat kumju ban tek lakam ni ka jing le klamakor ki nongnya kali unong mi khmat ka not shillong uba adalbert nongrum haringkat ki dorbar san shnong ka jayau pulun ki lalit jurep ya ka we ka jaka ban bu no ya ka police boat nak benta ki pulit penyat kali ka badan hajayau pedeng Hakati kasi nalor UMLA berkinong yalam ke Jayau Darbar Pelun, layudan langru uba lakyang, officer in charge na Lumdingjri Police Station, bat kiwe. Habakran syakilat patai kubor uba Adalbert ulaong, bada kajing temu ban ajing yarap ya katanat traffic, ban light na uslap, nakalier, kasngi, katba kidang don hakakam, halor gani kajing na kaliang ke Jayau Darbar Pelun, pala ibit ban bu da ka police boat, ni ka yiyang pulit hakati ka jaka. Police boat. Hari step ni idon lang rekat baki ang basyong pamikmat na ki san jiao pulun jiao long sing na opolar sulin na taga jiao preng jiao siap buat dorbas nong jiao laidong tinggi don ni caka kalau ba umnungi perkat lang ringkat pang aku memeli ringkat begini ki nong ilam jongki dorbas nong bakumnungi wara ya taga sup ka lek kawan Ako ba ibat kani ka traffic congestion kani ko bang jukran ka por ihapan wan dem bagi media kana ba kani kanu wiru persang wan pensuk ba di panglai ba nakaliang police department ru kala persang kala bu ngamu kala put their own effort mo halo kani ka ban di congest ya kani jikapnya namar kani jikapnya hanya iban ko memeli idon nang rekat kirang pasong ka por ban Sautu si cai ke jingsa poka ground reality mo poka ground zero bakam le ke jikhamnya barit surok ke jikhamnya kadi namar poka jikhamnya jok jimut perkat ke jing bamdon kita ka sense of driving jong baru banyak kali lagi private dan ki local taxi idon ru hani ka step ringkat na kali yang jong in charge jong ka police traffic Lumdingjri ba lakyang banyak perkat bakundungin wanra ya hakban install ya ka police boot namtar traffic away kalong ba kini ki baman ni ke traffic ka maka sitom pat eki tinumla ban yang namar prakanta bagai suyang behaju kamle basuk kiru ide ki brio pemangi yang man perkat ka jinsuk chongki namar kiru idon hak te ki jakaro kalong bakin bersuk ban man ke traffic nang ba kalit kawan kanong ka ba kluj kanong ka balai luj bat kanwara ki jinsuk ke bebon balang jadi lor tak kanong rip ya wadu ni step na kamantaban persang nam tabun wanra ya kani ban install ya kani ka police traffic boot baraju ka por kalong ba kini ki pamanek traffic kini o macam kanya ka por barang ka macam kanya ni bandaru ila di na uslap bandaru ila di na kajing sit jogasngi namar banga pandiang bagi dei ki briohi kamut bagi dei ta police bagin su tre ka kam na perkat su ya ka jinsuk ka comfortness na ka banta joki jadi lo tak nongrim iwan ni cakap dengan IT hai police traffic in charge jongka Lumdingjri balak yang punya keren pada tu SP hukum nungin wara ini ka police traffic boot nak kalian ke department lakala na yang bahkan install no immediately kat baka school mentang anang play buat kani ka dekawai ka issue ka banglay sim ani ka banta joni ka sigi bang ida kenturu dekat pikiran pasnong jong kani ka jauh pulun mengaku memeli apa deh bahkan ni particular issue jong ni traffic congestion bagi ba inongnya kali kindon ke akor ke borong nomor kajing kamnya kajing ben slam ya kiwai pat kadai kajing buat kerki lu bro kamtam ini ke intersection point ni ada pan ai jemput ya traffic in charge pun subha ban draw di line amal lagi di intersection point nang ba ini dilong ki ban serve ki signal ko biasa ko manuksa ka signal light mo kabay sipla pau ke signal light temu hapan yang baik ke jemut apa kini ki line ki bersedro on every intersection point hajiau hamukar ngangi scam baki driver taxi ngane ki driver jadi private kali kini bandon ka kor pura bagi bersutu kini bandon kata ka bos sutu macam ni kini bandien nak bikin burung markil yang bahkan nak kami gaji lain kali kabla kata pula kamtam ke bos tu berkapor trai kota dia kini request isu ke bagi scam ini no immediately bahkan ka kam kali aja kaman
Bar kabar di isu kan sa shibru kumba mali di dor barsnong jongka jiao pulun bar kindre utuli ki dor barsnong jonga mukhar organisation kumlu kini keren ya ketika circle jonga mission bar kani ko bini shong ru de po surok ni se shong po round table ni crash out bagin wara apa di kata solution kawan wara apa di kajing su kajing sign jongki pai ba babun balak nomor pun sien intersection point jong to ka mission point dari don tang lai sau santli kali bolong kamakor bagdon ka cikit kli ibang perkhat nam taklu perkhat nam tali di simat kakta apa di ka blok ya ni ka amu kakta ya ka traffic ya ka jiao area brokway bare ka mukhar area brokway ini long jin pentip lebah jong ilang sa press kung bakalong nila ya page bakanwan saulan rio dia saulasan kita nang bakanon ka kanong suk yung paman traffic ko kay kapilo kan siyong relax o ban rest sa kapor ka bakin no kampo kan manage traffic kailan nun lang kaya kung bakalong yung lade bekren wat matarasihin na kalyang walakyan kung in charge ng traffic when I turn to SP but immediately daw kam ang iskam kalyang policeman na dikila o install immediately but sinano kanang bakali kan isa congestion kam to ka po school ka po tray porta